onda, guachos? Estamos aquí en un nuevo video para el canal y hoy vamos a hacer un unboxing de esta Super Asos. Así que comencemos. Ok, gente, aquí ya tenemos el Asos preparado para abrirla. Así que vamos a abrirla, que ya yo sé que ustedes están ansiosos para ver el Asos. Así que vamos allá. Está bien sellada, eso es lo que me gusta, que esté bien sellada. Ay, hoy lo estoy dañando. Bueno. No quiero que se dañe el paquete, porque voy a seguir hoy, no la voy a usar. Esto con cuidado, para que no se me dañe el cosa, la caja. Me pegan las cosas en el... Cuidadito, ahí está. Y aquí la tenemos, aquí como pueden ver, dice que llega a 6 metros. Vean aquí, vean, tiene láser, como pueden ver aquí. Es una G051A Asos Gun, así que vamos a abrirla. Oh, damn, bro. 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 Esta pesa, Espérense, gente, déjenme echarle balines. Ok, ya le eché balines. Esta coge con té, como que lo corté, como las bolitas están así, la cosa con balines son así, lo conté y caben 9. Y aquí tenemos 1, 2, 3, 4, 5 balines. Y vamos a poner esto. Creo que es por aquí porque no veo en ningún otro lado que quepa esto. Ahí. Esta Asos es una de mis favoritas. Las chiquitas, porque las grandes me gustan más. ¿Me entiendes? Vamos a hacer una prueba. ¿Ven estos hoyos? Ahí. Estos. Vean. Aquí vean. Aquí. Aquí están las cosas de ¿cómo se llama esto? Que se me olvidó el manual. Vamos a decirle manual. Aquí el manual, vean. Aquí yo lo vi que decía aquí abajo. Va a ponerle esto. Manual, bueno. Hay que sobarla por aquí atrás. Vamos a hacer una prueba. Tiene balines. Prende luz. Ven, prende luz. Voy a probar y les voy a enseñar. Vean, aquí tiene está el bollo, aquí hay otro y aquí hay otro. Y aquí hay uno y aquí hay un sumido y aquí hay otro más. Que vino de fábrica, esos soy yo. Así que vamos a probar. Vean. Tiene la luz, así que vamos allá. Vean, aquí está el balín.
Ok, ¿dónde fue que? Este estaba, este estaba, este estaba, este estaba y este estaba. Así que fue aquí, ¿no? Fue aquí. Vamos a hacer otra prueba porque no sé dónde cayó. Ya sé dónde hay cosas bollos. Así que vamos a... No le di ninguno. Bueno, voy a darle de nuevo. Ya sé a dónde le di, ya. Aquí vean, aquí. Vean. Ahí. Si les gustó el unboxing de hoy, no olviden darle like y suscribirse a mi canal de YouTube y activar la campanita para que YouTube le digan cada vez que yo suba video o que haga unboxing. Y si les gustó este Asus, den su like, suscríbanse para seguir haciendo unboxing de este tipo de Asus. Así que si les gustó, nos vemos.